Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Šašava kornjača. Prekrasan je jesenski dan. Pepa i prijatelji igraju se lišćem. Gledajte, to je kornjača Tidi. Zdravo, Tidi. Što ti radiš ovdje? Tidi! Tidi! To je doktorica Hrčak, veterinarka. Tidi je ovdje! Sva sreća, pronašli ste ju? Šašava kornjačo, vrati se u kutiju, vrijeme za spavanje. Još nije vrijeme za spavanje. Za Tidi jest vrijeme za spavanje. Ona prespava čitavu zimu i probudi se u proljeće. To divno zvuči. Zato što ti voliš spavati, zar ne? Da. Oj, meni? Tidi? Tidi je pobjegla. Gledajte, na stablu je. Tidi, ne razumijem, zašto se voliš penjati po stablu? Kako ćemo sad spasiti kornjaču? Srušimo stablo. Ne, nazvat ćemo vatrogasce. Vatrogasna postaja što? Kornjača na stablu? Opet? Krećemo! Odmaknite se! Vatrogasna kola imaju ljestve kojima se ljubimci spašavaju sa stabla. Dođi, Tidi! Tidi se popela još više. Dođi ovamo, mala gnjavatorice. Mama krava penje se na stablo. Samo pažljivo, gospođo. Oj, zapelo sam. Krave nisu baš vješte u penjanju. Držite se, stižem u pomoć. Ovamo, Tidi. Ja sam zapela. Slonovi nisu baš vješti u penjanju. Ovo nije baš najbolje uspjelo. I što ćemo sad učiniti? Srušimo stablo. Ne! Nazvat ću spasilačku službu. Halo, dobar dan. Dobili ste servis vozila. Halo? Kornjača Tidi popela se na stablo. Kornjača na stablu? Opet? Odmah stižem. Kako ćemo skinuti kornjaču za stabla? Srušimo stablo. Da, najbolje da srušimo stablo. Ne! Okej, onda ću se ja popeti. Hurra! Čini se da sam zapeo. Psi nisu baš vješti u penjanju na stablo. Možemo li sad srušiti stablo? Ne. Nazvat ćemo glavnu spasilačku službu u državi. Okej, odmah stižem. To je gospođica Zec sa svojim helikopterom. Pozdrav svima. Spasimo tu kornjaču. Tko će voziti vaš helikopter? Ups, baš sam šašava. Uključit ću autopilota. Autopilot uključen. Ugodan vam dan. Autopiloti sami voze helikoptere. Držim te, ti mala nevaljalice. Gospođica Zec spasila je Tidi. Hurra! Hvala vam, gospođo Zečice, na spašavanju Tidi. Nema problema, doktorice. Hvala i za naše spašavanje. Samo radim svoj posao. Doviđenja! Niste li nešto zaboravili? Što? To! Helikopter! Pozdrav svima! Doviđenja! Kakva si ti, šašava kornjača? Dobro, pospana si. Vrati se u kutiju. Lijepo spavaj, Tidi. Tidi će spavati cijelu zimu. Na proljeće će se opet probuditi. Shhh.